Dalam berjuang, arti jih akidah perjuangan, arti jih beuna sumpah meunyoe awak Aceh merdeka. Sumpah nyan geuyue meujanji tanyoe ngon Allah. Ketika tapeujak peuet boh hukum dasar bunoe, Quran, hadis, qiyas dan ijma ulama. Sehingga geutanyoe hana lé ragu teuh, hana lé confuse ikheun, confusing ikheun. Hana twijfel ikheun bahasa Belanda, twijfel. Twijfel nyan saban deungon confuse, ragu-ragu. Jadi, hanjeuet ragu geutanyoe watée tapeujak nyan, maka di wali geudoktrin pendidikan untuk tanyoe leubeh cinta teuh kepada Islam nyan, menyangkut dengan konsep dan cita-cita negara Islam Aceh nyan ingin mewujudkan hukum negara Islam. Kan jiôh that isée kan? Sabai tanyoe hana tabahai ata gob. Dan hana tapeugah pih Pancasila nyan brok. Hana brok nyan. Nyan hak gob. Hak Soekarno. Teutapi bék kamé u Aceh. Lagée ureuëng tamong lam rumoh droeneuh. Ibeudôh ureuëng dimé. Ka. Makanan peue nyang paleng mangat di Jawa nyan? Takheun laju pecel lele jeuet. Lôn kalon awaknyan kan cukup favorit pecel lele. Ilôn malu eu mantong kaya lôn. Nyan meunyoe tapajoh bu, meunyoe uet kiban, maté deh. Peulom iroh ku karab 60 kan. Sabab hana kuah inan. Bu, putra nyan, lagée peue kheun nyan. Peue kheun nyang mangén nyan peue, boh kol icang, bu boh kol, na sayur beuôk nyan, ôn nyan eungkôt sungkôi peuduek pecel lele kheun nyan. Eungkôt sungkôi, ôn nyan sambal, sambal terasi Jawa. Bang ku iroh, oma iroh ku bak nek ku keuhan dong pajoh nyoe. Kan pernah u Jakarta itu, oma, nyoe bék iroh keuhan pakon peulom bak binéh jalan, abée dum. Di Belanda hanjeuet nyoe. Nyoe kuwoe Belanda nyan dicek darah ku dua uroe peutamong lam nyan, nyan langsung keudeh bak lab aju. Hai biwoe rumoh, icok tai keudeh rumoh, lôn pernah 2007 lôn woe Aceh jameun. Watée trok Belanda, ban di sente lôn, sia aju, idrop aju roh ku lé awak imigrasi. Kri, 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 kri. Dari Asia ya, ikheun. Waar u vandaan, ikheun. Uit van Indonesia. Oh, ya, ya. Langsung iroh ku ziekenhuis, ikheun. Ziekenhuis nyan hospital lah, bahasa Belanda. Oh, ka paléh nyoe ka icek darah. Ideh payah dipeugleh darah dua uroe. Gara-gara na teupajoh sate matang, ka meugantung-gantung siuroe mulai beungoh sampai teupeu icang lewat itiek. Oleh na pajoh mi Aceh. Jadi, apabila geutanyoe tajak bak negara lagée Eropa nyan, nyan kawasan di Asia, Asia Timur Raya nyoe, ikheun ASEAN, Asia, nyoe Afrika mirah, karena ideh na malaria. Bak tanyoe pih mantong dianggap mirah. Maka meunyoe di Eropa nyan ureuëng meunyamok hana udeb, karena nanggroe lupie lam kulkas na udeb nyamok. Lam kulkas na sidom. Ideh sidom hana, lalat hana, sapeue tan, karena nanggroe lupie kan. Jadi gleh meudeh ureuëng. Jadi watée tacerita ata nyoe, peue teuma nyang teujadi terhadap ureuëng Aceh uroe nyoe. Karena mamandum nyan kon ata geutanyoe. Pecel lele nyan kon makanan ureuëng Aceh, hai Teungku. Ka, makanan awaknyan peue? Maksud jih, lheueh pecel lele peue teuma uroe nyoe. Gaplek. Gaplek nyan peue? Dari ubi, ya. Pokok jih aneh, nyan makanan gob. Pakon uroe nyoe ureuëng Aceh nyan dirungkhom, nyan diteugom. Dan teupeu pakon? Karena hana péng lé untuk tajak bloe sie. Tajak bloe kuah beulangong, tapajoh sate, sate matang nyoe jih hana péng. Ka ipeugasien. Ibeudôh Jawa, lé peugasien ureuëng Aceh, dipeulagot makanan jih. Sabab nyan jeuet tabloe 10 ribée, 9 ribée atau 11 ribée kan. Ma meunyoe tapajoh kuah beulangong minimal 50 ribée kan. Péng hana, jak tabloe breueh ka padum kilo. Jadi ureuëng Aceh uroe nyoe disetarakan udeb bansa Aceh nyoe, dijawanisasikan ureuëng Aceh nyoe, dipeugét keu Jawa. Meunyoe lagée nyoe takheun nyan cukup beungèh. Awak-awak nyang tabik-tabik nyan, oh, syab gerak, hormat gerak, tegak gerak. Nyan jih dikok ngon tubông budé bak utak teuh. Padahai nyang tapeurunoe keu jih nyan, supaya jih nyan bèk jeuet keu bansa lamiet. Bèk ka pajoh peucai lélé. Hah? Meupeukara hana ituri awaknyan. Uroe nyoe hana lé aneuk miet muda Aceh galak ipeukara keu doi-doi, keu wajék, keu timphan asoe kaya, meunyoe na uroe nyoe nyang ka neumijak sikula bak warong kan. Teutapi meunyoe ureueng-ureueng nyang peudeh-peudeh nyang keureuja meuteumé bak weng becak uroe nyoe. Jameun hana ada nyan. Jadi konsep negara Islam nyan mewujudkan cita-cita Islam di dalam negara, melindungi warga negara Islam Aceh nyan demi menuju yang Baidatul Taibatul Rabbul Ghafur. Hasanah di dunia dan hasanah di akhirat. Dan terhindar dari siksaan api nerakanya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Nyan cita-cita bansa Aceh. Tiba-tiba ka dimé sistem Pancasila. Bak pasal 29 ayat 1. Setiap warga negara diberi hak untuk dijamin oleh negara dalam beragama. Barangkapeue mantong jeuet agama awaknyan, seubutlah awaknyan, that, ibak sikula SD ka ipeugah. Agama yang dijamin oleh negara, satu, Islam, dua, Kristen, Kristen dibagi dua, Kristen Protestan, Kristen Katolik, alah hana iboh saboh treuk Kristen Ortodok. Deh tuwoe. Padahai na lhèe boh Kristen. Kristen nyan dalam Protestan dibagi lom, Kristen Advent, Kristen HKBP, itu buat HKBP kan? HKBP, Himpunan Kristen Batak Protestan, nyoe kheun lôn jameun watèe pernah kujak kuliah di Medan. Habis berak kentut pulang. Beungèh Batak siribèe keu lôn. Saban lôn peugah, kon Himpunan Kristen Batak Protestan, nyan HKBP. Habis berak kentut pulang, baik kan. Jadi, ketat paléh kai. Jadi, bèk awak Medan saja pulok-ulok awak Aceh. Sabab ikheun keu awak Aceh, tiang listrik, tiang listrik kena taloe peugah nyan, tiang gantungan baju tinggi-tinggi sekali bai Medan. Ikheun keu awak tanyoe, macam lah di ulok-ulok itu, payah ta ulok Batak cit. Kan? Habis berak kentut pulang ya, baru dari gereja kamu. Si babanion tu. Jadi meunan lah kira-kira. Jadi poin jih peue uroe nyoe? Konsep Islam di Aceh nyan hanjeuet lé tadiskusi lé geutanyoe. Tujuan geutanyoe taberjuang untuk tapuwoe keulayi. Keupeue tadiskusi? Meunyoe diskusi ata nyan, nyan hanjeuet. Lagèe tadiskusi peugöt meuseujid. Pane na diskusi peugöt meuseujid? Peusapat péng. Peukong jamaah. Peusapat nyoe, peusapat jih, peudong meuseujid. Hana diskusi dalam peugöt meuseujid. Perjuangan Aceh hana dijeuet diskusi. Nyang tadiskusi pakiban ancaman penjajah untuk dipeugadôh nilai-nilai Islam nyan. Nyan nyang geukheun poin diskusi jih. Peue nyang tadiskusi? Kon peukara Islam, kon peukara meuseujid, kon peukara perjuangan. Nyang tadiskusi pakiban ancaman penjajah terhadap nanggroe geutanyoe. Peue ipeujak lé awaknyan? Proxy war. Invisible hand, lamiet, mulai gubernur sampai keuchik leumo nyang ipeurintah dari Jakarta melalui sihir-sihir jih nyang dipeurintah lé Fir'aun Jakarta nyan. Pakiban tahalau awaknyan nyang keu bahasa Melayu. Pakiban tapicrok awaknyan, pakiban tause awaknyan. Bèk jak mé peunyakét ateueh rueng bansa Aceh. Bèk jak tunyok ngon budé bansa Aceh, bèk jak tunyok ngon tapa bansa Aceh. Bèk jak cok nanggroe geutanyoe dijak gantoe deungon galak-galak jih uroe nyoe. Dijak kirém Jawa, dicok tanoh, dipeugöt rumoh, dipeugöt nyoe, peugöt listrik, ibi macah atau deh ureueng Aceh dipicrok, weuho Malaya. Ikirém awaknyan. Nyan kan bagian daripada strategi untuk dipelumpuhkan konsep-konsep Islam geutanyoe. Dibeudôh teuk Teungku Pancasila, GAM Pancasila. Ka goe uroe nyoe, impostor akai tamong, ureueng Aceh akan tabi keureuja, hai, ureueng Aceh kon kuli bèk kabi keureuja lé ka. Hana meukeureuja awak kamoe iban. Meupeudong nanggroe ureueng Aceh hana keureuja. Lôn jamin, hana keureuja ureueng Aceh. Meukiban cit takelola nanggroe keu urusan kah. Hana peureulèe ka diskusi kah. Nyang penting, beumeurdeka nanggroe nyan. Picrok awak kah lé. Bèk ka bi-bi keureuja ureueng Aceh. Ureueng Aceh kon kuli bak awak kah. Awak Arab, Uni Emirat Arab hana jih. Sistem ka digital man. Ureueng Aceh geuduek, kon kuli ureueng Aceh. Robot nyang keureuja di pelabuhan sah-sah mantong kan. Meunyoe kontrol nanggroe tapeugöt tanyoe drone mandum. Ha? Bila peureulèe tayue jaga bak negara-negara besar di dunia. Peu keu tayue jaga bak Amerika, bak Rusia, peu keu bak Cina. Pangkalan Amerika. Ureueng Aceh hana peureulèe geujak rugom-rugom budé. Geu-u minang mantong geumaneuk beuleu-leu. Sabab ureueng Aceh pih ka dit. Tupeue kayue keureuja ureueng Aceh. Nyoe lôn jeuet keu gubernur, lôn jeuet keu bupati, akan kubi keureuja ureueng Aceh. Hana peureulèe keureuja kah. Awak kamoe hana peureulèe keureuja. Nanggroe meukaya, meucok fee mantong bak perusahaan asing nyan ka sép. Meujak haji, sithon tiga haji, 12 buleuen, 12 go meujak umrah. Keu urusan kah. Cik kiwi. Teutap lam nyan keudeh. Nyak keureuja, yak bi keureuja keu Jawa. Jawa sabat nan mantong TKW, TKI. Jak keudeh, jak keudeh. Bèk kaya duek inoe kaya, hana urusan kah ngon keureuja awak kamoe. Jeuet lagèe nyan cara peugah. Nyan baru geukheun diskusi. Jadi diskusi tentang kemerdekaan Aceh hana peureulèe bagi para pejuang. Nyang tadiskusi pakiban penjajah nyan dirongrong, dipeugadôh seumangat-seumangat perjuangan geutanyoe. Meunan keuh cara tanyoe seumike uroe nyoe. Peukara Islam, peukara nyoe, peukara jih hana peureulèe. Nyang lalè tanyoe, ipeulalè geutanyoe. Maka uroe nyoe nyang talawan, soe nyang peulalè bansa Aceh, jak peuteupat. Hai Fatihah ka bèrèh kah? Ha, ka inoe peuteupat Fatihah, ideh u dayah deh. Pan mandum. Ureuëng didikan ulama geutanyoe, teungku geutanyoe ka geutu'oh peurumoh. Ka urusan kah nyoe, kumat tanyong, kurami nyoe kubuet keunoe jih. Nyoe kumat tanyong, hai teungku camat, nyoe neujak lé. Padum treb ka droeneuh jeuet keu camat. Ha, timoh jeuet ku. Ha, peutrai peugah dum. Dan teupeue peutrai. Hana, hana. Uroe nyoe, droeneuh nyoe, nyoe nan teuh. Droeneuh peue keu lahé langét, droeneuh lahé ureuëng Aceh kan? Ha. Nyoe, nyoe, nyoe. Tapi bék karu, im droe lé. Sah-sah mantong kan? Jadi nyan nyang penting. Bék jak peulalée bansa Aceh uroe nyoe. Yue peuteupat Teungku Hasan Soe inong, si proxy war nyan. Ya, peulalée bansa Aceh. No, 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 no. Jadi Teungku Raja Muda, poin jih, perjuangan Aceh tetap lagée sot, hana mubah. Islam nyan hanjeuet tadiskusikan. Oke. Geutanyoe nyang tadiskusi uroe nyoe pakiban cara picrok penjajah, kiban strategi geutanyoe. Peu kheueh lamiet-lamiet jih. Bék gara-gara uroe nyoe lamiet penjajah jak peugah akan kubi keureuja u Aceh. Ka terbius, ka terhipnotis. Pat keureuja ayah, hai meukaneuk hana ibi keureuja ayah. Peugah geutanyoe cit, nyan péng ya taijok keurimeh gob, imudeb. Ka jak peugah bi keureuja ku Aceh. Hana, hana, hana. Kajok keu Jawa keudeh, bék kajok keu awak kamoe. Awak kamoe dah hana meukabi keureuja, keureuja lé kah meucok catok meujak ugli-ugli ubé-ubé raya. Ka habéh ka tham lé awak kah. Uroe nyoe ka teubiet awak kah, ya. Ngon lubo meujeuet meuceumeutô awak kamoe, ka ngaki. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah.